Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya